Chini borom gwnang MDC Uncle Anantono khub hasi khusini kok saka. Montri rinai ang se phari paigra kha. Tobe ahino bo chwng riya phano bo manna ningwi tongo, bo abaino kok krak krak sai tongo. Bono belai hambai, hambai yapharo chini jotto tangphang tei tangphangjwk songno, amchaini jotto takhuk tei bukhuk songno ang hambai yapharwi kisisan kok sa. 20 bochor age 2003 o ang bwsakha oro prothom MLA wngkha, kintu sorkar manliya. Tini chwng je jaga bwchajak, 2023, 20 bochor pore MLA wngnai ang abo sio hai se, karon guri paikha, borok bwkha thonlaijak, minimum tinini poristiti o chwng 10 theke 15,000 vote lead rinani jagao bwchai tongo. Ebong haste gwnangwi Tipra Mothani sorkar wngnai abo sara Bharatborshoni borok kintu termani paikha Tripura o hai. Kwbangma jagani borok chwng Delhi thangphuru, koyek din age bo chwng Delhi thangkha. Amit Shah directly chwngno saka, Bharatborshoni Swarashtra Montri saka, taklai tei BJP ni sorkar chwng khai manliya hai. BJP ni sorkar khaina khe Tipra Mothano nangnai. Hordi boro meeting laikha ektao, direct chwng saka, bubagra saka, Tipra Mothano manna hwnkhe Greater Tipraland mar. Borok sao tlang thani, Greater Tipraland tlang thangdi hai. Chwng saka tabuk nwng rina hampha chwng twlangwi abo wngya kho. Karon nirbachon ni jorao borok khoroksano chakri ni offer se chwng rimaya hai. Bahai khe Bharat Sarkar bai Tipra Motha Party tak chukti wng mannai ba? O chukti no bui kebo case khai rwkha abo batil wngkha nai. Ja rinani nwng chwngno nirbachon pore ringdi, chwng tukri bai rujui tlang thangnai. Chwng sio omo BJP, chwngno IPFT bai BJP rok chukti khai IPFT no thwngmani kok nok muitu tongna ble. O elakan borok jotono IPFT ni vote rwkha. IPFT ni charai rok Tulasikok bazaro ano beer bottle bai akromon khaikha nok pok thangya na. Bekereng nukjagwi thanga na aphuru hai. Kintu adino ani bwkhan mukti klaijak mo cherai rok salsa sinai hai. Kok kubui saka ang adino hai. Mo NC Debbarma Tipraland tubuya mo thokoknai chwng sible. Noi round meeting khaikha NC Debbarma bai aphuru. Tini bo ang a kok ma sanai. NC Debbarma BJP bai nungjakya, Uncle Ananto tongo hai. INPT bai NC din phai sabaikha aphuru je norok ang bai tongdi, hingke je Delhi chwngno dam rwnai. Chwng jokhon forum khaka, NC Debbarma no Delhi nung tlangkha. Delhi nung tlangwi Guwahati o bongni final meeting o hingke NC Debbarma saka, INPT NCT bai alliance wng manglak, sudu IPFT bai mang. Hordi boro chopjak baikha borok, hotel khakjak baikha. Tinini Ananto Debbarma dinni kintu IPFT ni Ananto Debbarma hai. Tangwi NC Debbarma bai kaklaikha bo. Koyek koti takani rang gor mil wnglaiwi bo chajak ya wngwi jatino thokogwi ahai khe koti koti rang chai ang oro tongliya. Yakar phaima se Ananto Debbarma. Ebong tini Tipra Mothani MDC wngkha. 5 bochor thangliya, Mebar Jamatia je borokni wngwi charai rok ano akromon khaikha. Tini Mebar boro Tipra Motha o hai. Ar Mebar emon jaga sokya, Mebar to ticket maliya norok sio hai. Somoi poriborton wngo. 20 bochor ang bo nasingwi tongmani hai. Sob somoi CPM sorkar nukha. Sorok baijak chwng khaimiya mungsa. Ani nogo thangnani sumul bemul kakhlaijak ang kunu khlaimiya hai. Sorkar nango bini bagwi hai. MLA simi manmai bangya chwng sorkar bo manna nangnai. Taklai chwng MLA bo wngnai, sorkar bo phainai, bwkhani je 20 bochor muchungmani a samung chwng khai mannai. Nong muchungma simi ya bwle ani bo muchungman tongo. Ang Animesh Debbarma ang muchungman tongo hai. Kheto awaro twi kwrwi ang nugwi tongo hai. Cherai rokni rujgar kwrwi ang bo nugo hai. Baikna batija kebo takhuk bukhung bisingo sabo bo halo choli tong ang khai siya de bai. Omono khlaina thangkhai sorkar chini yapha phaina nangnai. Tipra Motha chwng survey khlai camera ni bwskang ang taisa sao, keboni kuno sohojogita nanglak taklai hiche. Eka Tipra Motha 34 theke 38 ta seat kobja wngnai ebong Tipra Motha ni sorkar. Aro Ananto Babu je saman ano kuchuk saka sobche kuchugo achuk rinani, abo bong bepar, kuchugo achuknano wansugwi ang vote bwsaya. Borok jodi jidiri rohorwi chini sorkar phaikhai, a sorkarni phan baino elakani samung tangdrop pungo hai. Lama kwrwi, twi kwrwi, kheto oro twi kwrwi, rojgar kwrwi, omono bwle tei tam bahai se. Tei borok ADC o ang achuk khai se. Achukmani pore ang sao, o elakani borok 10,000, 5,000, 15,000, koto borok bihik bwsa osusto joto application thangmani. Lakh lakh takani ang ja mansak ang rwkha. Record tongo 40 bochor IPFT, CPM, TUJS chalogwi thangkha ADC o. Chwng Tipra Motha ADC phaimani ulo jebabe chwng borokno sak ham naijaknani bagwi help khlaikha Tribal Welfare Department, 40 bochoro kebo khaimiya kho. Je mannai norok sinai, je kuno borok application thangkha, chwng rwkha hai. Norokno ang kok riya omo, mo ani kok kwcharmung se. Chwng thansa ma tongnai ang sio. Oro CPM no tabukbo kisa misa borok hamjagwi tongnai. Kintu CPM no vote ri kuno lab kwrwi hai. Bo sorkar se twi mai khe bono vote ri tam khaini bai. Je CPM Congress bai walai lai tongma nok nuk khna hai. Ha? A CPM se tini Congress bai yar khalaikha. Khe CPM ni halok hamya wngwi no bo Congress bai yar ma khakhna bwle. Tar mane CPM o phainani kok kwrwi. Tripura o taklai jodi ekok sorkar khaima nungkai Maharaj ni Tipra Motha simi se mano, abon saka tekep kwrwi hai. 42 ta seat chwng rwui tabuk chwng kwpal bu hai se. Tangwi chwng 60 ta rijak liya hai se. Karon norok nuk khna Sabrum bo chwng prarthi riyan bagwi Sabrum Tiprasa rok lama oborud khaikha chwng samno vote rwna sadi. Dike dike tini wansa porjonto Tipra Motha tini bwswk aro 300 jon. Asarambari wansarok 300 jon borok agami koyek dino join khaina tini malai thangbai kha ang bai. Bagaini wansarok sao je amra Tipra Motha korbo, chwng tei onyo kuno dol khailiya. Boro Tipra Motha support khai tamno kirinan tong, tongthokna kok se bwle. Chwng o kok bo muitu khai di, tini NC ni bwsajwk ang bai bwsao hai se, Joyanti. Mebar NC tongphuru borok hom hom tongphuru se IPFT nini ani bagwi kuno twi maliya. Tini borok se kwrwi kha aro. Bui sadi bari pai thang lai swi swlak lai tongkha. A party de nong bagwi kun twi manai ba kichu maya. Tangwi vote bwsa khana. Ang proshno khaio Joyanti tang vote bwsa khana, Joyanti bai ani kichu kwrwi. Na Joyanti ani sotru, na ani mitro. Ekmatro IPFT no BJP rok saka, chwng BJP to Asarambari thangwi te jidi maliya. Chini mwkhang rokha khaina bagwi nwng phan thang hari sidi. Ni yapar gai. Ebong 50 lakh theke 1 koti to bo rang mannai. Rang mankhai bini bo thang painai hai. Nwng ang le tam mannai ba, nwng ang kun man glak hai. Bini bagwi chini vote no nosto khaiyai. CPM ebong IPFT tak bo jara tongnai rokno bujogwi jotono Tipra Motha tubunani omo se chwng ma chai tongo. Ar ang camera ni bwskang saka bo chajak yang nai onek borok. Je kuno montri, je kuno MLA, bini achaimani, bini tongma jaga, bo tei kisi chale khlaio, abo joton khlaio, abo ang ya hai. Abo Maharaj Pradyut Kishore Manikya bo khlainai hai. Oroni borok ano vote rile nong tam loss tongba, kichu kwrwi hai. Boroncho teibo kwbang vote rwui chwng rajano jodi phunuk mankhai, thansani omthai Asarambari hisabe goinno wngnai. O Asarambari no ek nombor o chwng ma tlangnai hai. Bini bagwi ang nong thani yaphar klango. Chwng already 10,000 lead khainai chwng sio. Tabuk 10 ni saka norok 15 de bwthagwi nai, 20,000 de bwthagwi nai, norok thik khai. 200 koti khoros khaiba मोदी जी और अमित शाह जी को मैं बोल रहा हूं, आज शाम को देखिए मेरा स्पीच। 2000 करोड़ खर्च करने से भी IPFT BJP Asarambari में नहीं जीतेगा, सिर्फ तिपरा मोथा जीतेगा। Naio borok. Borok sob somoi chini speech naio hai. Abaino uncle sao, Delhi o kape rikha, Delhi jokhon ang boktita rikha, ani hotel rutugwi phaikha Delhi o no, BJP rok. Nwng bai chini kok tong, ang saka nok bai kunu kok kwrwi hai. Ang bai kok salai maslai, Maharaj bai salai di. Ang ja saka Maharaj ni pokkhe saka, ang Delhi ja kok saka Tiprasa rok bagwi saka, मुझसे बात करने की जरूरत नहीं, महाराज से बात करो। Chwng paijak ya hai, chwng NC Debbarma boya, IPFT boya, 20 bochor National Party o thangwi chwng ancholik dolon tongkha. Hoitoba nok ano bar bar MLA khlai maliya, taklai sujuk, mo sujukno hat sara tola sikokni chini takhuk tei bukhuk chwng no nosto takhi. Ang sio norok ang baino united tongnai, Bubagra bai tongnai, Tipra Mothano sobche kwbang vote bai Asarambari 1 nombor seat khai norok Tiprasa dophano taklai phunuknai. Mo ani biswas. Mwswk kok sawino ang jotono koboknai, chini anaros symbol 1, 2, 3, sakani simi bo 3 nombor, tolani simi gone thangbo 3 nombor, ekdom kwnwi kwcharo khe rwkha ano. Ka jara mokol nukya rok, mokol nukya rok, kintu norok bo odhikar tongo, bwrwichwk burani. Logi o borok tlang thangdi. Door to door program khaiphuru chini kormi rok borokno phwrwngdi. Yong bwrwi mokol de nuk khe nukya. Swngnai aro nwng samno vote rinani. Aro de thangwi chakra tura rok hin sai rino nai jai. Phwrwngwi tlang de aro officer rok tomle koi vote dibo. Anaros hin sana nangnai. A je mokol nukya rok wngkha abo phwrwngma tlangnai, presiding officer abo swngnai, "Apni kare vote diben?" Ka anaros hin sana nangnai. Ar jara vote rinai rok kuno gabrokna kuno kok kwrwi, 1ta 1:30ni bisingo nok vote ri paidi tangwi, ang prai somoi nukha, 1:30ni pore khe machine nosto hoiche, omok hoiche, ar ekta machine aibo abo kintu o phatara thwngo haiche. Sorkar to chiniya, BJP ni sorkar. O phatara thwngma ageno Tiprasarok kwsrang chwng proman ma khainai, 1:30 ni moddhe no Asarambari Animesh Debbarma 15,000 vote lead khai achuk ma tongnai hai. Aboni pore jang lai nang nai. Mono ani kobokmung, kamni bagwi, dabini bagwi tak walaina joraya, vote jidiri khomota achukri, ang bai walai phaida, phura ang mwtwi maya, hai maya, tabuk ya hai. Tabuk khe juddo, mo juddo chwng joi ma khaigra nai. Mono ani kok, anaros symbol chini, squatting khaidi, door to door khaidi, chini oroni booth, sabo booth president, booth president no ang sao, door to door, proitek nogo, chini voter slip rok bagdi, mo 10 din no chini 5 bosor ni mai rawi gula damani hai. O gula ni mai chwng 5 bosor ma chanai. Orono chakri, orono lama, orono twi, orono chini thangnani sob kichu hinwi chwng mo 10 din no samung ma tangdi. Mwswkno ani kok, jotono belai belai hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.